Diak, lah baulang kali denai mangatokan, jan pernah Adiak jenuh katiko niaik kito alun bakasampaian. Apo Adiak lah lupo? Lah sajauah ma parjalanan awak baduo. Lah apo-apo sajo nan kito lalui basamo. Memang iyo, katiko jarak bakajauahan, jalan lai indak sabimbiangan. Bosan pun tibo, tapi itu bukan alasan untuak mangubah raso di ruang papisahan, Diak. Siko Uda ingekan liak deh. Uda malangkah ka nagari urang untuak Adiak, pulangnyo pun untuak manyuntiang Adiak. Basaba deh, tunggu Uda pulang. Picayolah, jikok langkah Uda baniaik elok, baharok pulangnyo Uda jo kaba nan elok pulo Adiak tarimo. Ajo, sakik badan Ajo beko, Jo. Aduh, Piak, eh. Ndak talok Ajo iduik model ko doh. Iyo, Piak tu cah carai, cah carai. Masak iyo gara-gara